lo cual nos para toma nota de lo cual de presentación está para vice el manejo con apatijiba para lo cual te parte financiero lo cual te inversión y pago nan que te ahora así nos tengo vice está tengo un chance grande toch caminda nos está haya con parte de negociación para lo cual te va a tomar lugar para el departamento náutico nos está guaque positivamente con lo cual te va a tener aspecto nan seguramente con nos lo puede topa con otro y me nota quiere con de aspecto de negociação exatamente vai durar hope no marco no qual riba certo aspecto não lo tenho by work riba parte de ajustação não que tenho by wado hasi pero sim não está quer que e não lo vai durar hope e seguramente e negociação aquilo vai estar corto e também lo qual está produtivo para todas as pessoas e todas parte lo qual está esnang lo qual está representado trado zowel per parte de gerência com de apa não só pode chegar na outro facilmente para com outro.